tongana mokol filiga no no nini mokol bo nai tho nini bukum bo nai tho nini khuksui bo nai tho nini shaku bo nai tho nini mokol bo nai tho nini bukum bo nai tho nini khuksui bo nai tho nini shaku bo nai tho. Hello friends, lam sundaruna ane channel lo. Jora ketuk mani yak lo tini ang hanya hai video snapika ane channel lo. Uga friends nura pahe tamai kaklai kahang tola hanai. Friends tini video ko mosi Tipra idol. Theater round pai tabuk semifinal round nai. Theater round no 16 jona tamani 16 jona tamani tabuk aram bisingo 10 jono select khlaika semifinal round bagai. Abon dia gulo ura final bagai select kharijab nai. Okay, or theater round select primary iba or theater round sing show sargon ta 5 घंटा ka sing video nukha live ni bising tei sing sab bisir sang kren sab bisi khorang klisha awas sing bebak nukui man ka. Okay, tabu oro aisha sung asale jak kebongma ei Facebook rok nukui man ka kebongma YouTube channel lang nukui man ka comment khaja awatang ke India Jamatia Tamo select India semifinal bagai asik korak kaham asik korak gede bol tambagai select kaliya ro saya ringya awa ini sing Facebook ni komen ro sing nugi manka sing apon ti sing terus kaliya nor pulan je pakidra opino naito. Friends, ang omo hai show claim semoni jora gedeng mani simino tabu India Idol Dance India Dance Harikama omo hai podre pod surok sing te bahasebo claimanga sauna khakau temoni fiaba blanya jora kahambo clarika titi edisi hapangni em sar soal devon tujulungbai Tipra Idol ni season 1 ni songsaur jaka ora kebangma haseni sikla siglirok audition laikya sing video nugi man ka podre pod YouTube channel Facebook ni through tei aro kebangma singer podre pod singer sing nugi man ka muni ko thawjar nugi man ka emotional nugi man ka awai sing nugi man ka abuni ya gulo select ngri sing gala rawno bo phakya aro bo kebang borok tomoni komika gala rawni simi arna jaka 16 jona theater round no tini hingke theater round khaijaka o theater round no hingke 16 jona iba 16 jona tamani o 16 jona bisingo tini no select khaijaka basi jaka khorang kaham khorang ketui aro bisingo 10 jono semifinal bagai hoka select khlai semifinal horjaka hingke oro sing kwbangma singer sing nugui manka 16 jon tongmani singer 16 jon no rosabkha khorang ketui baksaba khorang klijaka singamo video through te sing nugui manka baksaba je music by slavia baksaba scale kisa ulta pulta kha sing abro sing nugui manka ite kisa ke je Tipra Idol ni judgment of blackno krung mamangno senior legendary singer agili radio artist radio joran simbro sawi family a singer se judgment claim kai abot hanya ni anti ada je sing nukuiman kharo kobam agin singer ni sar sotronjon bong gando sing asubung kokhai rokai pura khaka saka arnang borchi judgment claim kai jo obviously kaham nong mai inke tau kokha orse je India Jamatia tangri select khaijali angkai noro video kaham kai naikina je judgment of bono saga mohai problem mohai gahnai no nugi makai video trote inke tabuk je judgment of judge khlaika bor nayo khorang ni quality te style na tong gitai mukhang expression confident tong bor abonayo ni bongni mokolo je tabuk India Jamatia bo bong mokolo klaijang lena ida bong khunju khna tong lena awnoy bor select lena ngi mano nini sajangma amte diba anmotong sajamone ang last to sanai bidin paikago
ani sajamani aroni singer tabuk semifinal thangjak aro khoro tongo abo paitao sanai hingke tabuk je India Jamatia bagui je kubungma lukurok samne voting system khe jakhamu omo saliya je judgment khainaro rengya abo haine kwbangma Facebook tei YouTube ni comment o nugui mankha kwbangma ang check khlaimya kya judgment mang hami hinmania ani opinion tamke judgment belaki kwrwng aro kaisa judgment bising interesting wngjakmani khe sar kwplai Jamatia no bini comment asuk kwrwi barasa belai no kaham khe rwchapkha amo hai bo comment khlaike belai ang interesting jagui bini o judgment khlaimani bas kok saya saga kaisa kaisa jagao bini khaino belai interesting khe jaga kok saya hingke tabuk je semifinal thanai semifinal thangakhe aron bisingo semifinal thangkhe tak 10 jona 10 jona bisingo 5 jona rok select khlaijagoni tei 5 jona no final final kaisa khoros manai aboni kariui bo naidi je winner wngnai bini rwchapung phainai podre portao production rok je music video khlainai rok nokol kaichangui tongo sabo kwplai no naidi no jephru Tipra joni winner ungo bini gan 3-4 tal nokhonai confirm able kwbangma de production house rok mokol kaichangui tongo borno rwchapnani bagui belai khe mokol kaichamaijak belai ni kwpal kaham wngnai je winner wngnai scooty kwchangma thanai tei rang 1 lakh hingke kaini bini hwnkhe 2 lakh kahai rok 2 lakh 20,000 kahai rok thangmani tei scooty bo tak dam tongo nini asuk nini khorang kwtui bai rwchabui abo tikhe belai kaham wngnai try khadi norok rwchabnani kaham khe swrungdi haikhe norok scooty tei rang manui mane abo simya mwkhang bo mano asol ta phaimang rang rok khai sal sana paithakni nini mwkhang important nung kwplai thangkhai bono sinai non kwbangma jagao non chance simano tabo kwbangma su tongo aro no chance simano hingke abo haikhe nung truk level up wi thango ta hingke ani chajakmani tabo sasinai jotoni sai tini ang naikha 5 ghonta hai ang video naikha tini nokni kutia kwrwi 5 ghonta hai naising nokni kutia haino fatakhe thango haio 5 ghonta naimani yagulo ang ani favorite mankha mane ang chajakma ta mamita deborma ang bini khorang chajakha ani favorite abono ang support khaio mamita deborma no jodi voting system khe ang vote khaijuka bini bagui kwbangma bufungna harwing abo to Tipra abo hai tongo hangkha khlaio last of voting no sailya ko nai tabo te alada singer alada de rwchabnai rok borok bo belai kaham khe rwchapkha jotono kaham aboni bagui no judgment rok bo borok no bo ta select khaio ta kaham wngnai no ang bo chajakha pheba ang chajakmani khe mamita deborma kha khlaio final kwplai wngthon ang suru kaithon thani mamita deborma nung winner wngthon scooty tei 1 lakh rang mantho hingke tini bagas no jotono no hambai video chajakhai like rodi mo haino podre pod dinai muchungkhai tola subscribe khlaio tei noni favorite sao tola comment khe sadi।